Dawqdaq sanqbof. Dawqdaq sanqbof deuvma 2. Zaqsiq tsawrganr-euq guiqlanq. Ngaq-euq zaqyo-or, nawr ngaq-euq dawq hageuf-awr, ngaq-euq khaerdawq nawq-euq lafkhoer jeqhmq taq-eu uqtaf, nawr zaqsiq tsawrganr-anr nawq-euq naqbawr ciqkhmr taq-awr, ghovshaw nyani nawq-euq nuima pantaq nar, nawr tserpav birpav nya-eu jeq-anr gurgur-aer pov-awr, tersar lavkhav-awr ghovshaw nya-eu jeq-anr shar-eu uqtaf, nawr aqyawf-anr pyur pov-eu lof-aer pov-awr, zaftaq-euq pyurshuir myawqganq-anr pov-eu lof-aer pov nar, arsaq saqlar ngae, nawr Ya'we Miqyaer-anr guv-eu jeq-anr ghovshaw nyalar-awr, Miqyaer-euq siqnya-eu tsawrganr-anr povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Ya'we Miqyaer-aq, zaqsiq tsawrganr bif-awr, aqyawf-euq khaqmae-anr nae siqnya-eu tsawrganr hawr-eu ghovshaw nya-eu jeq dovle-eu mae. Aqyawf dawrcoeni daef-eu tsawrhaq-euq gharduq, tsaq-awr tsanr-eu zaqsiq tsawrganr jeqhmq taq-awr, aqyawf-aq, aerkhar maqza ni daef-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq daeqdaq duq pyeuf-eu mae. Aqyawf tsaq-awr dawr-eu cankawv-anr lofpir-awr, aqyawf-euq tsawrshawr deuq-euq garma-anr hawpir-eu mae. Khoernar, tsaq-awr dawr-eu jeq, dawrcoeni dar-eu jeq, diqdaeq ni janr-eu jeq hawr-eu, muiq-eu cankawv yawqkanr navluf-anr nawr ghovshaw nyalar taef-a. Zaqsiq tsawrganr nawq-euq nuima-euq lafkhoer anrle-awr, siqnya-eu tsawrganr nawq-euq nuima saflar nuikhanr shir-eu jeq pyeuflar ngae, noeqdanr doe-eu jeq nawq-anr hawpir-awr, ghovshaw nya-eu jeq nawq-anr hawlanr naeqlaf taef-a. Nawq-anr tsawrdoer-euq garma-anr nae bibuq-ir naeqlaf-awr, lavpyawv-awr ngaeq-eu deuq-anr nae bidzeur-ir naeqlaf taef-a. Yawzanr-euq garma-anr can-ir-eu gharduq, dawrcoeni daef-eu cankawv-anr byaerdzae-eu mae. Aqyawfmaf yawdoer jeq mr-eu gar lurghaq caer ghaq-awr, yurpyawv-euq yawcawv jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Aqyawfmaf-euq garma-aq, gar ngof ngof-awr, aqyawfmaf-euq cankawv-aq, jaqmyawf maershuir-euq cankawv mae. Banq-awr joe-eu zaqmiq aqbur-anr nae nawq-anr bibuq-ir naeqlaf-awr, aqyawf-euq dawq nae jaceuq lar-awr, murjur jurlar-eu jeq-anr nae bidzeur-ir naeqlaf taef-a. Aqyawf miqdaf daf ngae yur-euq cawq-anr byaer-awr, aqyawf-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr ngaer-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nymr-aq, shir-eu gar keuvni sheuqka ghae-awr, aqyawf-euq cankawv-aq, shir-euq tsawrhaq jawr-eu gar sheuqghae-eu mae. Aqyawf jawr-eu gar ir-euq deuq tiq ghaq-iq maqghof dovlar-aer, tiq ghaq-iq ghoflar-awr daef-eu cankawv-anr maqcan lar-a. Khoermirnae, nawr tsawrmuiq-eu garma-anr can-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq cankawv-anr can ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawrcoeni daef-eu tsawrhaq-aq, mirtsaq-euq khoertav yajawr-awr, aerkhar maqza-eu deuq khawf, khoergar yajawr taef-a. Aerkhawf, tsawrcawv deuq-aq, mirtsaq-anr nae yabi deuvtsaev dzae-awr, sarjax maqzif-eu tsawrhaq-aq, khoergar nae duqpur yabi gheu laev dov taef-a.